الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وصدق النبي عليه الصلاة والسلام إذ قال: الدنيا متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة. Бакълуьйш хиллера вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша аьллачу хенахь: хӀара дуьне хенан марзо ю, окху дуьнен чохь уггар гӀолехь долу ниӀмат Делах кхоьруш йолу, дика Ӏамалш еш йолу хӀусамнана а ю. هذه المرأة امرأة صالحة، تقية، أحسبها كذلك. ХӀинца вай юьйцун йолу йоӀ, суна хетарехь, Делах кхоьручарах ю, дика Ӏамалш ешчарах ю. هذه تقضي ليلها بالقيام ونهارها بالصيام، تحب القرآن وتلاوته. Буьйсанаш ламаз тӀехь лаьтташ дӀайоьлху цунна, денош марханаш кхобуш доьлху. Къуръан лерам бешчарах ю и, и дешар дукха дезачарах ю и. إذا جئت إليها في الليل لا تراها إلا كما قال الله. И йолчу хьо буьйсанна веача, хьуна и гур ма яцара АллахӀ Дала шен Къуръан чу хьахийна долу Ӏибадат деш бен. تراهم ركعا سجدا، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Хьуна го уьш, гор оьхуш, сужудаш деш, АллахӀ Делера къинхетаме а, и реза хиларе а сатуьйсуш. Церан билгалонаш ю церан юьхьанаш тӀехь сужудашах йисина йолу асарш. خطبها رجل فاستبشرت في وجهه الخير، ما تعلم عن حقيقته. Цхьана стага захало дахьийтинера цунна тӀе, хазахетар гучуделира цунна юьхь тӀехь. Бакъ долуша, и стаг мила ву ца хиънера цунна оцу юкъанна. ما تعلم هذا الرجل، لكن استخارت ربها عز وجل، فانشرح صدرها لهذا الزوج. Цунна ца вевзара и стаг, амма истихарат ламаз цо динчул тӀаьхьа дог тийра цунна, тӀаккха реза хилира и. قبل الزواج اشترطت على أهلها: إذا أردتم أن أتزوج وحفل زفاف، شرط. Ша маре яхале шен чуьрчаьрга цхьа омра динера цо. نتزوج بغير حفلة. Ша маре йоьдуш йолу буьйсанна цхьаллиг цхьа ловзарг ма хилийталаш. قالوا: ما يصير، هذه ليلة واحدة، هذه ليلة ليست كغيرها من الليالي. ТӀаккха цунна чуьрчара элира: «ХӀан-хӀа, иштта гӀуллакх хир дац, синкъерам цхьана буьйсанна бен бан а бац, иштта и буьйса кхин йолу буьйсанашах тера хила езаш яц». قالت: إذا أردتم أن أتزوج بحفل زفاف، هذا شرطي. Шуна ша цу буьйсанна маре яхийталахь, ша ма-бохху хуьлуьйтур ду аша, аьлла жоп делира йоӀо тӀаккха. غير هذا لا أريد الزفاف. Кхечу агӀор шена ца лаьа шуна маре яха. فلما أصرت استجاب الأهل لها. ТӀаккха реза хилира уьш оцу йоӀо бохучунна. مرت الأيام، مرت الشهور. Цул тӀаьхьа денош даха, масийтта бутт дӀабели. جاءت تلك الليلة، حدد موعد الزواج. ТӀекхечи цара и маре яхийта билгалъяьккхина хилла йолу буьйса. وجاءت تلك الليلة وما زادت الفتاة إلا إيمانا وتقوى ومناجاة لله عز وجل. И буьйса тӀекхечи, амма и йоӀ ийманехь, Делах кхерарехь сов йолуш бен ца яхнера и яхана йолу хан. ودعاء في آخر الليل. ХӀора буьйса чаккхе доӀанаш царна ерзош яра цо. أن يبارك الله لها في هذا الزواج. АллахӀ Дала беркате хуьлуьйтийла цаьршинна цхьаьнакхетар. والحفل قد ازداد أنسا وبهجة. Синкъерам дӀаболабелира, нах сакъера буьйлабелира, самукъадаха а буьйлабелира вовшийн. والكل يبارك: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Ирсе дахар деха буьйлабелира уьш оцу йоӀана, барт цхьаъ бар деха буьйлабелира. АллахӀ Дала беркат сов доккхийла шу шинна, цуьнан беркатца юзийла шу хӀусамаш, АллахӀ Дала диканна дойла шу шинна цхьаьнакхетар бохуш. أي جمال هذا؟ أي نور يخرج من وجهها؟ Ма хаза ю и, хӀун нур ду те цуьнан юьхь тӀехь къегаш дерг? ليس نور المساحيق، بل نور طاعة الله عز وجل. Подарш, басарш дац уьш, АллахӀана и муьтӀахь хиларе нур ду и. ليس جمال التقاطيع، بل جمال طاعة الله جل وعلا. Подархий, басархий йоьзна яц шуна оцу йоӀан хазалла, АллахӀана и муьтӀахь йолу дела ю шуна и хаза. لم تأت وتقرب من الساعة 12 إلا وكانت المرأة في بيت زوجها. Оцу буьйсанна 12 а далале шен хӀусамда волчохь чохь яра иза. مع رجل لا تعرفه من قبل. Шена хӀинццалц вевзина хилла воцуш волу къонахчунца яра и. ولكنه سوف تقضي حياتها معه. Амма шен кху дуьнен чохь яха йисина йолу хан цунца цхьаьна яккха езаш ю-кх и. مسك يدها ودخل معها إلى تلك الغرفة. ХӀусамдас куьг хьа а лаьцна цӀено чу йигира иза. وإلى تلك الشقة التي ستقضي فيها بقية حياتها. ХӀинца шен Ӏожалла тӀекхаччалц ша яха езаш йолу хӀусам чохь яра-кх иза. أمسك يدها، الفرح يملأ قلبها، بهجة وفرح وسرور. Цо цуьнан куьг хьалецира, тӀаккха цуьнан дог дуьзира-кх хазахетарца, ирсенца, самукъадаларца. وأخذت تقلب نظراتها في الغرفة. ЦӀениг бӀаьрг тухуш йолаелла хӀоьттира иза цу чухула. هنا سيكون مصلاي، هنا سأضع سجادتي، في هذا المكان سيكون مصحفي. Кхузахь ламазан меттиг хир ю шен, кхузахь ламазан куза тосур бу ша, кхуза Къуръан дӀадуьллур ду ша. هذا المسجل لطالما سأسمع فيه القرآن والذكر والمواعظ. Окху магнитофон чухула Къуръане ладугӀур ду ша, хьехамашка ладугӀур ду, зуькаршка ладугӀур ду. تفكر في الشقة كيف ستقضي أيامها القادمة في طاعة الله عز وجل. Оцу хӀусам чохь ша йоккхур йолу хан АллахӀан муьтӀахь йолуш ша муха йоккхур яра теша бохуш ойланаш еш яра иза. فجأة نظرة شدت انتباهها. Оцу юкъана цхьана хӀуманна тӀе бӀаьрг хӀоьттира цунна. سبحان الله، ما هذا؟ СубхьаналлахӀ, хӀун ю теша суна гинарг? ما الذي أرى في الشقة؟ ХӀун ю суна хӀусам чохь гуш ерг? أأنا أحلم أم أن الأمر حقيقة؟ Суна тарделла теша хӀара, я баккъала а ду те хӀара? نظرت فإذا في الغرفة شيء عجيب وشيء غريب. Юха а дика хьаьжира иза. Тамашийна хӀума дара цунна гинарг, шена хӀинццалц ца дезна долу хӀума а дара. تعرفون ما هو؟ Шуна хаьий цунна хӀун гина? لقد نظرت إلى آلة عزف، إنه العود. Пондарах бӀаьрг хаьтта хиллера цунна, баккъала а пондар бара-кх цунна гинарг. العود في غرفتها. لا إله إلا الله. Пондар бара-кх цунна хӀусам чохь. زوجها يعزف على العود. Цунна хӀусамда пондарца илли олушчарех хилла-кх. لا أحد أخبرها بهذا. Цхьаммо а ца хьахийнера цуьнга и. لم يخبروها بهذا الأمر، لو كانت تعلم ما قبلت بهذا الزواج. Цхьаммо а ца хаийтинера цунна и, шена и хиънахьара гӀур ма яцара и цуьнга. لكنني استخرت فرضيت بأمر الله. Амма ша истихарат дина хиларе терра, АллахӀан омран муьтӀахь а хилла яха ма яхнера и цуьнга. لكن لم لم يخبروني؟ لو كنت أعلم ما رضيت بهذه الزيجة. ХӀунда ца аьлла теша цуьнга и цхьаммо а, шена и хиънахьара реза хир ма яцара и? ما أرضى بهذا الرجل. Реза хир ма яцара и оцу къонахчунна. دمعتها أخفتها في عينيها. Амма шен бӀаьрхиш шен бӀаьргаш чохь дӀалачкъира цо, ялх ца йилхира и. الزوج لا يعلم لم الآن الفتاة مصدومة. ХӀусамдена ца хаьа шен зудчунна хӀун ца тайна. كتمت الحسرات في قلبها. Шена хилла халахетарш шен даг чохь дӀалачкъира цо. يا إلهي، غناء، آلة موسيقى في بيتي. ХӀай сан Дела, эшарш а, зурма локху хӀума а ю-кх шен хӀусам чохь. أنا التي قضيت حياتي في طاعة وقرآن وسجود وركوع. الآن زوجي يفعل هذا. АллахӀан муьтӀахь йолуш йолу, Къуръан доьшуш йолу, АллахӀан гор оьхуш, сужудаш деш хилла йолу суна хӀара болх лелош волу хӀусамда кхаьчна хӀинца. ولكنها صبرت ولم تتكلم ولم تنطق بكلمة. Амма собаре хилира и. Цхьаннега хӀума а хьаха а ца дира цо, оцу хьокъехь цхьа а дош ца элира цо цхьаннега. صبرت وكتمت الأمر في قلبها. Шена хилла цатам шен даг чохь дӀалачкъира цо, собаре хилира иза. وبشر الصابرين، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ахь кхаъ баккха ахь собаре хиллачарна, уьш бу уьш шайна тӀе цхьа боккха бала бечу олуш берш: «Вай Делера а ду, вай дӀадерзар и волчу а хир ду». إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. Вай Делера а ду, вай дӀадерзар и волчу а хир ду. Я АллахӀ, окху сингаттамах кӀелхьаръяккхахьа ша, кхул гӀолехь долчунна царна хийца а хийцахьа хӀара бохуш доӀанаш дора оцу йоӀо. أما الليلة لقد استمتع مع زوجته فغط في نوم عميق. Оцу буьйсанна шен зудчунца марзо а эцна синкъерамехь гӀелвелла, хӀусамда кӀоргера наб еш вара. لم يشعر، يقول، إلا في آخر الليل انتبهت في تلك الليلة. نظرت فإذا زوجتي قد اختفت. Буьйса чаккхенехь бен сама ца велира ша бохуш дуьйцу цо, амма шен нускал шена юххехь ца карийра шена. ДӀасахьаьжира ша, амма шена юххехь яцара-кх и. أين ذهبت؟ Мича яхна теша и? فذهبت إلى غرفة أخرى تنام. Кхечу чоь чу дӀайижа яхна теша и? ناديتها لم تجبني. Ша кхайкхира цуьнга, амма шена жоп ца делира цо. يقول: دخلت إلى الغرفة الثانية في غرفة مظلمة. Цул тӀаьхьа ша сехьа чу велира боху цо, Ӏаьржа яра цу чоь чохь. يقول: وفي الغرفة المظلمة يتلألأ نور. Оцу Ӏаьржачу чоь чохь нур дара боху цо лепаш. أي نور هذا؟ И нур хӀун нур дара теша? في ذلك الظلام وجدت نورا، نور جمالها. Оцу Ӏаьржачу чоь чохь цунна карийна долу нур цунна хӀусамненан хазаллин нур дара-кх. نور طاعتها. Цунна муьтӀахь хиларен нур дара-кх и. نورها وهي قد لبست حجابها. Хиджаб йоьхна и лаьттачу юкъанна нур ду-кх цунна тӀехь лепаш. ثم كبرت وهي تصلي. Цул тӀаьхьа такбир дина, ламаз дан дӀайолаелира иза. يقول: نظرت إليها في مصلاها آخر الليل، في ليلة الزواج. الله أكبر. Буьйса чаккхенехь цо ламаз деш хьоьжуш Ӏаш вара ша, баха цо, ша ялийна йолчу дуьххьара йолчу буьйсин чохь ламаз деш яра-кх иза. يقول: نظرت إليها وأنا متعجب منها. Хьоьжуш вара ша цуьнга, цецваьлла а ца волура-кх ша. إنه أجمل منظر رأته عيناي. Боккъала а, цӀаллиг цкъа а цул хазох хӀума гина ма дацара шена шен дахарехь. أجمل حتى من صورتها بثياب الزفاف. Ламаз тӀехь лаьтташ йолуш дуккха а хазох яра-кх и ша маре йоьдучу коч йоьхначул а. والذين يبيتون لربهم سجدا، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Уьш бу уьш, шаьш кхиош кхобучун сужуде боьлхуш а, ирахь лаьтташ а буьйсанаш йохуш берш. يقول: أخذت أنظر إليها، أنتظرها متى تنتهي من صلاتها. Цул тӀаьхьа дуьйцу цуьнан хӀусамдас, хьоьжуш Ӏаш вара ша цуьнга и ламаз дина яллалц. يقول: فلما انتهت جئتها وأنا أضاحكها فقلت لها: تركتيني. И яьллачул тӀаьхьа цунна тӀе а вахана, бегаш бан волавелира ша, баха цо. Кхуьсси ахь ша, кхуьссина? قالت: أحببت أن لا يشغلني حبيبي عن حبيبي الأول. ТӀаккха цо шега элира, баха цо, боккъала а шена ца лиира-кх хьоме волчуьнга, шена массарел хьоме волчунна тӀера ша яккхийта. تقصد ربها جل وعلا. АллахӀ вара цо вуьйцург. يقول: أعجبني كلامها. ЧӀогӀа тамаш бира ша цуьнан дешнашах, баха цуьнан хӀусамдас. مرت الأيام. يقول: مثل هذه الزوجة لم أجد. Цул тӀаьхьа денош даха, и тайпа зуда шена кхин карор яцара-кх бохуш дуьйцу цуьнан хӀусамдас. تقوم شيئا من الليل، تخدمني في النهار. Буьйсанаш ламаз тӀехь лаьтташ йоху цо, дийнахь сан гӀуллакхе хьожу и. تستقبلني لما أدخل بأجمل العبارات، كأنني لتوي قد عدت من سفر. Ша чувогӀуш хенахь генара веана хьаша санна лелавора цо ша. كلام يأسرني. Цо мел олуш долу дош даг чу дуьжура-кх шена. ملابس وجمال وأخلاق أسرتني بحلاوة وطيب كلماتها وحسن أخلاقها وتعاملها. Массо а хӀуманна тӀехь реза вара ша цунна, цуьнан духарна а, цуьнан хазаллина а, цуьнан амалшна а, ша мел олушчунца, ша мел дешчунца дог оьцура цо шен, дика амалш яра цуьнан, шеца дика а яра-кх. يقول: في ليلة من الليالي عدت متأخرا في الليل من إحدى سفراتي العابثة. Цхьана буьйсанна ша хье а велла буьйса чаккхенахь бен чу ца кхечира бохуш дуьйцу цо. كعادتي كل ليلة أسهر بالحرام وهي صابرة. Шен Ӏадатехь дара, баха цо, хьарам хӀуманах кхеташ чувалале, амма собаре хуьлура-кх и шеца. يقول: تتحملني وتحسن إلي الأخلاق. Собаре а хуьлура и, дика а хуьлура-кх и шеца. يقول: عدت من سهرة عابثة. يقول: وصلت إلى غرفتي. يقول: ما وجدت زوجتي. Оцу буьйсанна дика хьевеллера ша, баха цо. Юха ша чоьхьа ваьлча, шен чоь чохь шен хӀусамнана ца карийра шена. أين فلانة؟ يقول: خرجت. И мичахь ю а хьожуш, сехьа чу велира ша. أسمع صوت همس. ТӀаккха меллаша луьйш цхьа аз хезира шена. يقول: الهمس أعرفه، صوت زوجتي. Шена довзийра и аз, баха цо, шен хӀусамненан аз дара и. يقول: في غرفة فيها مصلاها. Ламазан чоь чохь яра и. يقول: أمشي رويدا رويدا بكل هدوء. Шен ма-хуьллу меллаша когаш бохуш неӀаре юххе вахара иза. يقول: فإذا بي أقترب من الباب فسمعت صوتا جميلا. НеӀан юххе ша веача, инзаре хаза аз хезира шена. صوتها وهي تقرأ القرآن. Шен хӀусамненан аз дара и, Къуръан доьшуш яра иза, баха цо. يقول: والله لم أسمع مثل هذا الصوت في حياتي. АллахӀаца чӀагӀо йо ша, баха цо, и тайпа хаза аз шен дахарехь цкъа а хезна ма дацара шена. الله نزل أحسن الحديث. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني، مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. АллахӀ Дала хабарх уггар хазниг доссийна жайна ду и, гӀовше тера а, керла дохуш а долу дакъошца. АллахӀах кхоьручеран чӀор деттало цунах. ثم تلين جلودهم وقلوبهم من ذكر الله. Цул тӀаьхьа церан чӀор а, дегнаш а АллахӀ Дела хьахаварна кӀадло. يقول الزوج: هي لا تعلم أنني أسمعها. Цул тӀаьхьа дуьйцу цо, шен хӀусамнанина ца хаьара, ша шега ладугӀуш вуй. يقول: جلست أتفكر في نفسي وأسمع صوت زوجتي وهي تقرأ القرآن. Къуръан доьшуш йолу шен хӀусамненан аззиг ла а дугӀуш, ойланаш еш вахийна Ӏаш вара ша, баха цо. كيف هي وكيف أنا؟ كيف تعيش وكيف أعيش؟ كيف تقضي ليلها وكيف أقضي ليلي؟ И муха ю, ша муха ву? И муха Ӏаш ю, ша муха Ӏаш ву? Цо муха йоху буьйсанаш, ша муха йоху? ومع هذا لم تسئ إلي في حياتي أبدا، تعاملني أحسن معاملة، وهي أجمل فتاة رأيتها. Цул совнах, и дерриг доллушехь шен гӀуллакхе сел дика хьожуш, цхьа а адам ма ца карийра шена и йоцург, шена мел гина долу зудабераш юкъахь уггар хазниг а ма яра иза. يقول: فإذا بها بعد أن وصلت إلى آخر ركعة رفعت يديها إلى السماء. ТӀаьххьарчу ракаӀатехь ша йолуш юкъана ши куьг хьалаайдира цо. يقول: نظرت إليها، ماذا تفعل؟ يا الله، ماذا تصنع؟ Ша тамаш бина хьаьжира цуьнга, хӀинца хӀун деш ю те и? ХӀун дан яьлла теша и хӀинца, я АллахӀ? يقول: رفعت يديها تدعو الله جل وعلا. Ши куьг хьала а айдина, АллахӀе деха хӀоьттира и, баха цо. تعرفون ما الغريب؟ Ша тамаш стенах бира хаьий шуна тӀаккха, баха цо. يقول: الأمر الغريب الذي هزني أنها بدأت بالدعاء لي، خصتني قبل أن تدعو لنفسها. Ша тамаш бира, баха цо, АллахӀе дуьххьара цо со вехар ша ехале хьалха. Ша дага а веана, ша веха лиира цунна шена дехале хьалхох. يقول: أخذت تدعو لي وتدعو لي وتدعو لي حتى أخذت تبكي. Ша нисвар доьхуш яра и, юх-юха, юх-юха, тӀаьххьара елха йолаелира-кх и. يقول: هي تبكي وأخذت أبكي معها. И яра йоьлхуш, ша а вара-кх цуьнца воьлхуш. ويتقطع قلبي. بكاؤها، يقول، يقطع قلبي. Даган ницкъ хилира шена, баха цо. Цуьнан елхаро шен даган ницкъ бира-кх. يقول: قلبي بدأ ينبض بشدة وبقوة. И хьал шен даг чохь чӀагӀдала доладелира, халоне деара шена и. وأنا أقول: يا رحماك يا رب، رحماك يا رب. ТӀаккха элира ша: «Къинхетам бар доьху ас хьоьга, хӀай сан Дела, къинхетам бар доьху ас хьоьга». أين أنا طوال هذه الأيام، بل الشهور، عن هذه الزوجة الحنون؟ Мичахь вара со окху дерриге деношкахь, мичахь вара со окху берриге беттанашкахь, ма генаваьлла хиллера-кх со сайн хьомечу хӀусамненех. أين أنا عنها؟ تدعو لي قبل أن تدعو لنفسها. Ма генаваьлла хилла-кх ша цунах, АллахӀе со воьхуш лелаш ю-кх и, ша ехале хьалхох. شتان بيني وبينها، شتان بيني يا من أقضي ليلي في الحرام وفي المعاصي والذنوب. Ма башхалла ю-кх суний, цуний юкъехь. Ма йоккха башхалла ю-кх, со ву-кх буьйсанаш хьарамо чохь йохуш, къинош деш, АллахӀан Ӏеса а хуьлуш лелашчарех. وهي تقضي الليل تصلي وتدعو لي. Амма иза буьйсанаш АллахӀе со а воьхуш, ламазаш тӀехь лаьтташ йохушчарех ю-кх. يقول: وفي تلك اللحظات عيناي تدمعان وتفيض عيناي من الدمع. Оцу юкъанна бӀаьргара хиш дара шена охьаоьхуш, бӀаьрхиш Ӏенош вара ша, баха цо. يقول: كأن دموعي تغسل ذنوبي وتغسل خطاياي. Шен бӀаьрхиш ша къиношах цӀанош санна хетара шена, шен гӀалаташ дӀадойуш санна хетара шена цара. يقول: وبعد قليل وفي هذا المنظر سمعت المؤذن يؤذن الأذان، أذان الفجر. Оцу юкъанна ша оцу хьоланехь а волуша, азан хезира шена, баха цо, Ӏуьйра ламазан деш азан дара и. حي على الصلاة، حي على الصلاة. ХьалагӀовтта ламазан, хьалагӀовтта. كأني أسمع أذان الفجر لأول مرة في حياتي. Ша оцу азаниг ладуьйгӀира, баха цо, шен дахарехь шена дуьххьара хезаш долуш санна хетара шена. يقول: توضأت ثم ذهبت لصلاة الفجر. يقول: كأنني أصلي لأول مرة في حياتي. Цул тӀаьхьа ламаз а эцна, ламаз дан вахара ша. Шен дахарехь ша дуьххьара деш санна дира ша и ламаз. ألم يأن للذين آمنوا، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم، أن تخشع قلوبهم لذكر الله، أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. Хан тӀе ца кхаьчна те ийман диллинчеран дегнаш Дела хьехорна а, бакъдолчух доссинчунна а муьтӀахь хила? يقول: صليت الفجر، أخذت أبكي في الصلاة. Ӏуьйра ламаз дира ша, баха цо, бӀаьрхиш Ӏенош. رجعت من صلاة الفجر، دخلت إلى زوجتي، عانقتها. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа юха а веана, шен хӀусамнана йолчу а веана, мер юьллира ша и, баха цо. تقول لي: ما الذي حدث؟ ما الذي جرى؟ ТӀаккха хӀусамнанас хаьттира шега: «ХӀума а хилла-м ца хилла, хӀун до ахь?» يقول: أخذت أبكي وأنا أعانقها، أقول لها: يا فلانة، يا فلانة، لقد تغيرت من اليوم. Велха а воьлхуш, ша элира цуьнга тӀаккха: «Бакъволу а, хӀай шен зуда, тахана дуьйна тӀехь хийца ма велла-кх хьуна ша. بدأت حياة جديدة. Тахана дуьйна тӀехь керла дахар доли-кх хьуна ша. عرفت طريق التوبة، أعينيني على طاعة الله. Тоба дар некъ бевзи хьуна шена, хӀинца ахь гӀо дехьа шена АллахӀан муьтӀахь хила. ساعديني، ساعديني على أن أتوب لله. ГӀо дехьа шена, гӀо дехьа шена тоба а дина АллахӀан дуьхьал ваха». يقول: بكت معي زوجتي وجلسنا نبكي معا. ТӀаккха шен хӀусамнана а елха йолаелира, цхьаьний вахьа а хиъна доьлхуш Ӏаш дара шаьш шиъ, баха цо. دموع فرح لا دموع حزن. Тхойшинна ирсе хиларна бӀаьрхиш дара уьш, халахетаран, гӀайгӀан бӀаьрхиш дацара. دموع أنارت لنا طريق حياتنا. Тхойшинна дахаран некъ сирабаьккхина бӀаьрхиш дара уьш. نعم، لها الفخر، لها الفخر هذه الزوجة الصالحة. Хьовсийша, оцу Делах кхоьруш йолчу дика хӀусамненан диканашах цхьа дакъа бен дацара шуна и. التي صبرت على زوجها ودعت الله عز وجل له، أحسنت له لتكسب قلبه وتأسر قلبه. Собаре хилира и шен хӀусамдена, сатуьйхира цо, АллахӀе и нисвар доьхуш дика хилира и цунца. Цуьнан дог оьцура цо, ша мел дина долу диканашца тӀаьххьара а цуьнан дог дуьзира цо. أحسنت له، أطاعته، تزينت له، خدمته، كل هذا ليدخل في دين الله وليبدأ طريق التوبة. Цунца дика а яра и, цунна муьтӀахь а яра и, цунна ма-еззара дика амалш яра цунна. Цуьнан гӀуллакхе хьожура и, ша мел деш дерг и АллахӀ дин чохь чӀагӀвалийта дора цо, тоба даран некъ тӀе и валийтархьама дора цо. ومن يتق الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا، يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Шех кхоьруш волчунна АллахӀо муьлххачу хьолера некъ карабойту, цо хьесап ца динчуьра рицкъа а ло цо цунна. صبرت هذه المرأة واحتسبت الأجر واتقت الله عز وجل. АллахӀех кхера а кхаьрра, собаре хилира и, АллахӀера шена хир йолчу ялийна са а тесина. ولهذا أعانها الله عز وجل على زوجها. И бахьана долуш АллахӀо цуьнан хӀусамда нисвира цунна ма-везза. نريد من الزوجات الصبر، الصبر على أزواجهن، ادعوا الله لهم. ТӀаккха вайна а беза-кх цу кеппара собаре хир болу хӀусамнаной. Шайн хӀусамдайшна собаре хила шу, АллахӀе шайн хӀусамдайш нисбар деха аша. بل كذلك بعض الأزواج، ادعوا الله عز وجل لزوجاتكم. Цу кеппара хӀусамдайшига а баха вай, аша а деха АллахӀе шайн хӀусамнаной нисбар. نعم، نعم المتاع المرأة الصالحة. Шеко яц, дуьне хенан марзо ю, кху дуьнен чохь уггар тоьлла марзо Делах кхоьруш йолу дика Ӏамал еш йолу хӀусамнана а ю. أقول هذا القول وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.